Primeiru-Ministru Xanana Gusmão hala'o enkontru ho Embaixadór Austrália ba Timor-Leste, Kathleen Wilson, segunda-feira ne'e iha Palásiu Governu Dili. Kathleen Wilson hateten, iha enkontru ho xefe governu Timor-Leste ne'e, hanesan reuniaun preparatória ida, molok Austrália sai uma-na'in ba Simeira Espesiál ASEAN nian, ne'ebé mak sei realiza iha semana oin, iha Melbourne, Austrália, husi loron 5 to'o loron 6, fulan Marsu tinan ne'e. Good morning. Thank you. I am here this morning having met with His Excellency Prime Minister Kay Rala Gusmão. It was a preparatory meeting ahead of the Australia-ASEAN Special Summit, which Australia is hosting next week in Melbourne, Australia, from the 5th to the 6th of March. Bondia, ha'u mai ohin dadeer-saan atu hasoru malu ho Señór Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Ha'u mai hamutuk hasoru no ko'alia kona-ba Austrália ASEAN Special Summit iha Melbourne, loron 4 ba 6 Marsu, fulan tuirmai. Australia is very excited to be welcoming all ASEAN leaders, plus the Prime Minister of Timor-Leste as the newest accession country to Australia. We will be celebrating 50 years as a dialogue partner between Australia and ASEAN. It's an important history, a historic milestone, and also a really important time for Australia to host a discussion on the future of the Southeast Asia region and how we work together to promote peace and prosperity. Austrália kontente tebes konvite Timor-Leste ho país hotu iha ASEAN ba mai Austrália no ko'alia kona-ba no selebra 50 anos relasionamentu ho ASEAN, no ko'alia kona-ba futuru ba rejiaun Sudeste Aziátiku, ba futuru oin. And you said that we are very excited to talk about the The future of the region. Just the future. The future of the region. Oh, a region of peace and prosperity. Oh, of course. Rejiaun ho pás no prosperidade ba futuru ba ema hotu. So in summary, I discussed the key themes which are framed around a peaceful and prosperous region, and that Australia very much looks forward to welcoming Prime Minister Gusmão to Australia for the first time in his current term as Prime Minister. Atu halo sumáriu, entaun, Austrália kontente tebes fó bem-vindu ba Primeiru-Ministru iha ninia knaar foun agora, ou foun fila fali, atu mai vizita Austrália, no mós atu ko'alia hamutuk ho ASEAN membru sira kona-ba rejiaun ho pás no prosperidade ba futuru. Obrigada. Okay. Obrigada barak. Okay. Austrália kontente tebes bele sai uma-na'in ba eventu ne'e, prontu simu nasaun membru ASEAN hotu, inklui Timor-Leste, hodi partisipa iha atividade internasionál ne'e. Austrália sei selebra tinan 50 nu'udar parseiru diálogu entre Austrália no nasaun Sudeste Aziátiku sira, no iha simeira ne'e sei organiza diskusaun kona-ba futuru rejiaun Sudeste Aziátiku nian, no oinsá mak Austrália bele servisu hamutuk hodi promove pás no unidade. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.